Bulan enggak sembuh-sembuh? Oh, 2 bulan sih. Sakit tak? Ini jatuh naik sepeda ini ketarik dari sini. Sering. Nanti ini sakit juga? Iya. Ini sakit? Ini sakit? Hah? Sakit juga. Satu ini sakit tak? Enggak tak? Hah? Enggak tak? Satu ini sakit tak? Geli paling yang Enggak tak? sakit sih. Geli tak tak? Iya. Ya berarti kayaknya menyebabkan kamu naik sepeda jatuh. Oh, Ini loh. Kan udah diobatin enggak sembuh-sembuh tuh? Gitu. iya. Pergelanganmu montir di sini loh. Nah. Nah nih, gendut tak? Gendut tak? Sakit tak? Dan enggak sakit tak? Nah iya, berarti ototmu di sini masih sakit. Masih sakit? Ya Siti, alah-alah. Ditahan dulu. Siti. Ini satu ini enggak apa-apa gitu loh. Satu ini sakit tak? Sakit enggak lah, sakit sini loh. Ya, sabar deh lah, ini sih mana ke watuk kok. Dah. Ini watukmu sampai ngono. Dah kendor udah hilang. Tes. Nah, watukmu. Ini lihat. Tes lagi, sakit enggak? Ora lho, wis ra lara. Dites dulu toh. Siti. Hah? Geli. Itu geli. Tinggal geli. Tadi kan sakit. Tes lagi. Lho ora dijewit. Nih lho. Sakit enggak? Dikit. Dengan atas ini, di atas sini sedikit. Sini lho, dengan dada sini. Sakit sekali. Sini. Dah hilang. Sama kakinya sering ngeluh sakit. Yo. Koyoke Si, tes ya. Ora rata pijet. Tes. Sakit enggak? Udah enggak toh? Nangis. Wis wedi ya? Sudah enggak sakit nangis. Sakit enggak? Enggak apa-apa toh? Udah. Sudah enggak sakit toh? Lah iya. Jadi ini menyebab batukmu sembuh nih. Nanti sembuh batuknya ini loh. Mas sakit enggak? Enggak toh? Lah iya, tahan lor anakmu. Nih. Jadi otot perut tadi itu ketarik juga, ketarik dari tangannya sing kecetit itu tadi jatuh naik sepeda ini ketarik di sini sama di sini. Terus sini kenceng, sini ya kenceng. Ini kan enggak apa-apa, ya toh? Loh, enggak ada masalah, enggak sakit. Mbok dingin-ngene iki. Tadi kan ngene iki tak lara ini loh, tak tekan ini juga sudah enggak sakit. Nanti tinggal sini gulune. Sik. Saya leher. Sik. Sakit banget. Sakit? Sakit sedikit. Sik. Wis hilang. Sabar. Dites dulu, tes. Sakit enggak? Oh, masih sedikit di sini. Siti. Enggak apa-apa, nangis enggak apa-apa. Ini enggak sakit nih loh, ini enggak sakit. Tinggal siji sudah enggak sakit. Nih, dan enggak sakit toh? Jadi ini tadi ini kepuntir, ototnya melendung, ketarik sini, ketarik tangan ini tadi yang jatuh. Ini loh, udah enggak sakit loh. Loh, udah enggak sakit toh?